Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, hama ndeheli mrambwao, e hawa heli ndiyo, e maandamano ya wahi ya ndjia ndziani, sha ndo ukana le jeshi la twaifa na mwendo lonsoni, wamba tsi ndo mngwazirendao, wasampanye maraya, haina wakahandza wafanye marongo wa wadungu ndiyo. Izo ndizo ikao rishindi rirambua. Kiasi ya ukana ngapvo baadhwi ya mikabala ikao yende na utilwa mizi, yende na utilwa putu, ha utsamba ze maraya, na nusu harumwao watilwa harumwa ze bikapu zahe majeshi, hau heziwa iho gendarmerie. Iyo nda ila namna ikao ze ndrongoo izo ngizo e makati yanu hunu Moroni. Sha pvanu rizambao pvo Place de l'Indépendance, kapvatsi hata raya ubuliwa ha ndjia yapvo, eka tsi ndo wakati ikao mkauridunga ila, e maraya wawahi, wahanda, wahandza, wandjie wakaudungwa ndiyo. Iyo nda ila namna ikao ye hawa ngiyo hunu Moroni, makati rilo nayo yanu. Nasi ngarizunguliao mbapvi, harumwa mdji wa ezi, rimwoneseni mbapvi, ila namna ikao nde maraya walio, e maana wandru pia wadjo handza ike we djihundre pvo place yaho hunu, ili waonese ula utukivu wahao, harumwa izo wambao ngazendao nayi harumwa yentsi, sha ndo ukana ze ndrongoo izo kasi nyangu. Karitsudjua eka hakika e maraya wa Komori, ro wala ya Farantsa, ro wadja pvanu watsanganyiha ndao nao, wadjo ushinda wo usiku wa leo unu, waonese zila ikao ndo waazimia, waeleze sirikali waelewe ya ukana nge ndingohi e madji ya Lindi Mtsanga. Iyo nda ila namna ikao e hawa ngiyo e makati yanu. Nasi ngaridjihundrao hunu Magudju, hahandza rendelee harumwa mkabala wa Volovolo, harumwa mkabala wa Volovolo, ili ritunde mbapvi tsena ye hawa uyo, e namna iliyo wanama. E maraya wowo, baadhwi yahao waterorize ha haundja uhara ya ukana, e majeshi kwatsuteha, kwatsuteza namba mndru, haina wa mparisi. Ngamwonao izo ikao nde maraya walo nizo, haina mndru ngena usiu raha ne mwananya, holiho ndapvo waazimia wafanye yala maandamano yahao, wadja watsambaziwa nele jeshi la twaifa na mwendo lonsoni. Iyo nda ila namna ikao ye hawa ngiyo. Makati yanu, ngaridjihundrao ze ndzia za El Maarouf, hahwendelea iho Volovolo, ili riwone mbapvi hawa heli iliyo oshindoni, eke maraya pvao, wala wakaufanya ze hazi zahao za uchuuzi wao, wabakisha harumwa ze hazi zahao, au wadjuha pvao, watrawa hauria e mizinga ikao nde irisiziwao e maraya, e makati rilo nayo yanu. Iyo nda ila namna ikao wanama watukufu, mdungao ye mbao ya matangazo ya Al Komoria, ye hawa idjihundrao e makati yanu hunu Moroni. Mashababi ikao waazimia wadje harumwa ye maandamano yanu, wendji wahao haina mndru hadjipania, ha mme, ha mshe, hauvaya survêtement, ili yadjo ushinda yende ze mbio, eka itsoka idja za hwenda mbio. Sha ngamuamini ya ukana, usiku wa leo unu, shele ngulo, e maana e maraya wamba tsi ndo mngwazirendao, mpaka waonese e sirikali ya ukana tsi haki, nge ndingohi ezidjiriyo harumwa entsi yahatru. Iyo nda ila namna ikao ye hawa ngiyo. Ngamwonao e ndzia yalawa rangu Magudju he ya Volovolo ngiyo zidivu ani ngiyo mandzimandzi, e maana e maraya wendji hena mndru yakana mbapvi lo hatrawa, au hufia le komiyo yatsidjoenda ayehwa pvatsina yarenda. Almuradi izo ridjo mwambiani, ye haili ila namna ikao nde hawa iliyo, na urawahira waona wananyasi wahe mabedja, kwatsi tengwe mbidi, e maana wamba coûte que coûte, nge ladhimu yo waonese wo utukivu wahao wo usiku wa leo unu. Ngamwonao e shindo sha Volovolo wisho, ze ndrongoo kasi nyangu, e shindo wisho ngisho shizilivu, e maraya pia hena mndru avure zindru zahahe. Mwendo angalia o mahalani hunu, mndru kahurambua eze nguo ikao zo huziwa hunu neze nkabwa, she maraya wendji wanua, watsidjo hudja waminyiliwa o mamala wahao, ikao nde maesha yahao ya daima. Iyo nda ila namna ikao wanama watukufu, mdungao ye Al Komoria makati yanu e hawa iliyo. Ntsudjuwa eke mwanama Faisal ngena za hwendjeza mbapvi, harumwa e hawa ila namna ikao ndo iliyo, yadjo handza yaoneshe mbapvi wala wandzani watru watukufu ikao wadungao ye Al Komoria. Mwanama Faisal, ezo wahisi rangu uralawa. Mwanama Faisal, izo wahisi holiho nde hawa ila namna ikao ndo iliyo, na ila msampanyiwa wahe maraya, rangu ndapvo place hata pvanu rawaswili apvaha, e hudjo djitamka namnadje, ili umakinishe wala waridungao. Marahaba mendji mwanama Ahmed Ibrahim, ndo nesa marahaba mendji wangalizi wastamilifu wahembe wa matangazo yahe Komoria, ndo nesa ukaya usiku wa leo unu, hama namna ikao rimwambiani rangu lele tasi, ikao rifanya dauzo, mahsusa mwe shindo sha Volovolo shinu le tasi, ili rimoneseni ye hawa namna ikao nde yakaya. Wakati rapvira ho shindoni pvo tasi, ye hawa ika harumwa hawa ya upole kabisa, ye maraya waka uhuze zinu, hama nde namna ikao ndo ya lazimu. Muda mshashi no roho djumwani, hena mdru ikao wako shindoni, wendji harumwao, wadjihundru wanu wa ezindru waredjwa malahoni. Izo ridjo shinda rionese. Wakati wanu roho djumwani ridjitekeleza harumwa ye ardhwi ya uhuru, mahali ikao ye maraya waka harumwa ezitsowo za undjia harumwa uhuru, no pvo plasi ya utsengela wa mahakama ramba kado djumwa ye ajao, pvala pvado ke station Feeling ya zamani. Baadhwi ye maraya wahimi, hena mdru yaonese o utukifu wahao na ulindia, ila lera wakazana wandjie, wadjo wafanya mwendo amani wahao, ile jeshi la twaifa la amani, na mwendo usoni la Komori, wasihi, wakao wadihi, wana mabudu watsuka washashi, hau watsambaza harumwa ezitsowo. Haizo wangalizi, izo zatanabahilwa, si watrangazadji ikao rika yapvo, riwahi ruhusiwa rifanye zihazi zahatru, hama nde namna mdru hazi yeko fanya zihazi zahe. Ha masikitifu, dakika ntsashi na si undjia hazini, ye hifadhwi, wamba ritowe zombo rabalia, rizitiye mahakama, ripveha izo ikao rika watrangazadji takriban wane hura watsanu, rindjo mahakama rihantse zana zahatru, kapvadjapvira dakika 20, wamba rirohe hata mahakama, kwatsutsaha waone mtrangazadji harumwa le bavu la lihusuo wa plasi ya uhuru. Handani ngaripve masikitifu yahatru, ukaya zinu mtrangazadji yandzo afanye hazi ndo unushia ye Mkomori, yeze kweli pvatsina, wamia upande kutsoka uyontsi. Ele tasi rizungulia, ezamba zidjiri rionesa enamna ikao ye hawa nde heli yakaya, harumwa omdji wa yezi, pvatsina unyamilia upande kutsoka uyontsi. Ambeseye idjoka afdhwali, kandra habule mtrangazadji, waonese ukaya wakahandza wende wazilwa harumwa hawa ya amani, pvatsina ukaya mtrangazadji yasukumlwa hama nde namna ikao mtrangazadji haundrana na masukumo usiku wa leo. Haizo wangalizi ndo nesa ukaya, izo ratanabahi, wandru wandza walauze, wafanye omwendo wa amani wahao harumwa ye ardhwi ya uhuru, ha masikitifu ye hifadhwi, watia baho kabisa. Watia baho namna ikao ye makati rizambao yanu, wakazi wendji wanantsi wa Komori, wadjihundrao harumwa ye gendarmerie ya twaifa, madama warengwa ha windji, wandru wakao rika yapvo riono, wakamatiwa ne hifadhwi, warengwa makati yanu, wadjihundrao harumwa ye gendarmerie ya twaifa. Ikao, baadhwi ya hao, baadhwi ya hao, wadjaka ukubali omwendo uwo, baadhwi ya hao, wakahudja waone mwendo wa amani, baadhwi ya hao, ngaridjo ukaya, wakaya harumwa omwendo wa utukifu. Ndapvo harumwa wandru weka urengwa, ngapvo ikao wo upvira ndziani, hawandzo ndatsahe maesha hao, wandru ko pvira ndziani, hauredjeo makazini hao, ngapvo ko uredjeo duniani, harumwa mamala mwidji. Haizo ngarombao Mungu ke hifadhwi, wadjo urenga laiti le suala linu, washinde watsudje, endopvi nde yaka udjihundra harumwa omwendo wa amani unu, endopvi nde yakahandza yapvire na ndzia, ili waelewe le suala la ukaya ye Mkomori yadjitamka hama nde namna ikao ye mabedja wandru wahutadjia. Izo rakandza rambe pvanu hodjo shindoni, ili idje rimoneseni hawa enamna iliyo harumwa ye shindo sha Volovolo, shindo sha Volovolo ikao ye makati yanu, mafungu 81, haina mdru hadjuso mwa mahala wahe, haredjei ho makazini. Haizo wangalizi, wastahamilivu, madhwamana wa daula, maraya wa Komori, handani ngariparawo ye amani, usalama wahe yentsi yahatru. Madama ye mkazi Mkomori yakahandza djitamke, iyo hakana ye message yakahandza yaipveshe. Izo si ze mtrangazadji, karitsudjua eze anzima pvwa wandru hazibalia, sha amma ndo nesa ukaya, nyi mlo hule mridungao ye makati yanu, ye maandamano yakahandza fanyiwa harumwa omdji wa yezi, yafubu mtrobwa kabisa, madama ye hifadhwi yawatsambaza ha masaa zila zidjavu, la mnazini wa metra 80. Haizo ye makati yanu ripvira mwa shindo sha Volovolo, mwono ye hawa, kamtswambiwa, le pvo tasi rapvira pvanu, ye shindo shinu hata magari yaka harumwa cortège, makati yanu mbadjo pvira harumwa nusu segondi, ola Volovolo waswili nasibu. Haizo wangalizi wastamilifu wa Komori na wakaye makati yanu, ngarizunguliao harumwa omdji wa yezi, ili rimoneseni mwanama Ahmed, wakazi, zikao le ziparihane hao ye makati yanu. Haizo, bese yendo shinda rimoneseni ukaya ngamonao, harumwa ye shindo sha Volovolo, eshindo sha Volovolo, owendji wasa wanua, waredjeyo harumwa ye makazi. Be kwa hunu wadjau, wandru hawasihi hawa ya mvua, ikao ifanya takriban dakika 5 za hunya, ishindi itsambaza wadjau, wakazi harumwa ezi. Haizo, wangalize makati ndani wayo. Emabeja ruwa pila pvala ambassadeur pvala. Apvo kwatsina luwa ngwadjokana ye hifadhwi nyindji ngiyo shindwani, hundru pvanu halalo wadzadze. Wadja hata pvanu, hana siku pvanu, wapvulisa butu. Iyo tsi ndjema. Ze thermosphère wazipvurizo wadzadze kapvwavubama. Ngapvwadangwane ze moto yapvo, baba marufu yapvo. Yapvo, walilendwe nayi. Yo tsi ndehelo lazimu wafanye. Sha wadjoka wafanya ndrongoo ikao, idjoka za muhimu wadjosa zele tengo lo munu. Kawahimilie walisécurisé. Sha ngwadjoka Volovolo, shilo shamba linu hawa amani wandru wadzadze. Asha kwa wadjodjiri ndrongoo, wandru wadjo utabiha handani. Sha tsi ndese djola hende kanga wadjo shinda hende ze mbio. Sha wadzadze hatru wakweza hunu, wananyasi wakweza pvanu, hele butu wadja lipvuriza Volovolo. Ye hundru hulo mabeja. Wakwadja paro dja Volovolo, wadja wamba kangwa, ngwa hadaya wanu. Wao ngwadjwadiana nawo iho. Sha hunu, unaona mndru kwendeleo hemba, ekuta haya, shida huye ya unde mbakuti. Wala mfamiku. Wewe raia kawo ufanya djuzo la mikoba, na nazana hunu Volovolo. Kandza ridjuwe namna mwaenshi mana le tasi, ye hawa ika harumwa hawa ya amani. Ye makati yanu ngamyosho namnadje? Marahaba mendji mwana ma journaliste. Na mi tsiomba Mwenyezi Mungu ye message yinu iwaswili mheshimiwa bwana waziri wa heze habari za ndani, bwana Fakri Mrandani. Ikaya wo inde dhwamana wahe gendarmerie na ne police, yaani, ngaridjomba wo inde ulona ye amani yahe ntsi. Ndo ukari ni wapvo tasi, amana namna zienshiyo, wandru wawo wambo mabeja wadja pvanu, so wandru wawo si uwaona mo ndziani ba. Sha kwadja paro ndjia harumwa le daho lahatru linu, mana le daho lahatru linu, ni udja ukalinde daho la amani no ustehilo, ukalinde le daho la balio wa Komori pia. Riensha harumwa ye hazi yahatru. Watsina nta wala ntru. Sha wo waswili, wakati ka yonde mabeja wudisaka ndrongoo zahawo iho ikayao. Kazidjaka udépendre ne ze hazi zatru si wa Volovolo, ye gendarmerie ya twaifa. Ndo wabaliya gari wadja yapvo, wahima yapvo, waripvuriza kutu, waritsambaza. Ngamwonawo ye hawa ilo shindoni hunu, hata pvo tasi haina mndru yakawandza mbandzi ya hunu apvire hakautabiha. Iyo ndo namna wanadamu wakawabare shindo, hamana namna riko ufanya hazi kawaida. She gendarmerie ndo wakaudja wadje waritsambaze, waritowe mo hazini. Sha kapvatsi ya karidjakana hata problème, wala karidjakana hata umani, rika harumwa ze hazi zatru za kawaida. Na wamba ukana mvua no, wo unya mvua nyindji pvanu no sitsoka pvanu. Iza ritowa pvanu ne gendarmerie wadja pvanu waritsambaza na kutu, ritso udjuwa ze ndrongoo ikao ndo razifanya, wadja wakauritsambaza. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, wangalizi, kaya nga maraiya wandzo wadjitamke. Eka maraiya wandzo wadjitamke, oliho ndeze hazi rizifanyao, mangesi wana zahamba sena djumwa. Aye, huyenshidje hawa, harumwa eshindo sha Volovolo siku ya leo? Siku ya leo, mi ngami pvanu, tsikaupvira pvanu, tsikaupvira pvanu, litengwe likahambwa liho, tsona gendarmerie, wadjaka pvanu, wandisa upvuriza randzi pvala Philips udja hunu. Wala kadjazia. Wandisa upveha hata wawasili hunu, wapveha ututa wadzadze waka hunu wasalia ngo kwa fumbama. Wele habari. Wangalizi. Wangalizi wastamilifu. Zigara. Wabe zigara. Wangalizi watukufu wahe Alkomoria. Uhara ngwendao na uzidi harumwa eshindo madama. Heni akazari mhoje makatano saruhambiyo hatawa. Sha, eka riruhusiwa ngaridjo ndjia riunisheni, zeno kikao namna kanga zidjiriyo harumwa. Marahaba mendji mwanama Faisal, ndo ukana ze ndrongoo izo. Hakika kazitsi nyangu harumwa entsi yahatru imana. Déjà, harumwa emaranya wawo, wesa pvandjia harara na udu, harumwa ze roho zahawo. Haina mndru nge mhara. Haina mndru nge mhara. Singari huzao. C'est pourquoi pas waripvurize o grenade. Owasiramba kendera wani. Ngede fasura yapvo. Parce que mndru ulo dahoni hahe, hadja pvurizwa magaya. Wambila kantso wane, wasika sina huwana, wasika sari mwandru wa wanao, wasika ruhuzao. Wala hadisi. Tsangu wapvurizwa magrenade pvala. Bahi, bahi, bahi. Warimenyele hazi. Warimenyele hazi. Wanu wandru wazi wavubama, ngapvo watoto wangami. Wakoza le maarufu, zo pia, zo tsi haki. Wasisi, si kartsina ndrongoo za nkodo. Parti ngizo mbili. Ngapvo wahuzao, ngapvo wana nkodo. Haina wana nkodo, yo dji programme. Sasi sisi wa nkodo, wasika ruhuzao. Oh, mwanama, mwanama Medi. Wakati anu pvanu Philips, ye hawa ibadili. Ye hawa ibadili. Ukaya, wahisa wasiswa magaya na zuma. Wahisa wasiswa magaya na zuma. Ikao baadhwi ya maraya kwatsuhandza ye magaya yanu yasisiwa. Baadhwi yahao. Ngamwona makati yanu. Oh, mwanama Faisal, hakika. Hawa ibadili, ama hunu Philips, haukaya madjuma, zuma, magaya, zihisa zitso pareni, zibaya ye pare. Yapvo ndo sana rimunisheni, ha muhtaswari habari. Zindrongoo izo kazitsi nyangu, mwanama Faisal. Oh, mwanama Ahmed, katokaya kamonao. Ngamwonao isasa zadjiri, unu makudju ye pare, ihisa ibalwa garagalo. Garagalo karidjonda baba hanu. Garibirao. Wangalizi. Ngamwonao ye makati yanu ayo, El Maarouf waswili Philips, ye pare isa ibalwa ha magaya. Yawo, amino kayi hawa kena ko kanyangwe zile randa zinu izo, haukaya kupvanu El Maarouf waswili Philips, ye pare ibalwa ha magaya. Maraya wavuriza magaya ho pareni. Inga mdjo hambia mwanama Faisal ya ukana zinu tsi azma ikao ye maraya wao wakanazo. Hata waheye usiu wandze wavurize magaya. Sha nda zile ikao ye force ngwazifanyao. Pvanu général d'arrêt, ye ndzia ya washishiya. Ye ndzia ya shishiya, pvanu travaux, ya ibalwa. Ibalwa wadjau. Ibalwa wadjau, wangaliza, udo mwenesani hawa. Enamna ikao ngedjihundrao. Enamna ikao ngedjihundrao, emakati nda yanu ayo. Ye hawa kaitsi ya mtezo. Ye hawa kaitsi ya mtezo, madama emakati nda yanu ayo. Ze pare hunu magudju sa zibalwa. Au rabire za mangani. Zihisa zibalwa. Rabire mangani. Apvo, ngarihisiyo ezidjo kaudjiri makati yanu, haukaya ye hifadhwi. Lazima. Mwanama Faisal, ndo ukana zinu pia yazitsongeza mdjo subuti na mbendele jeshi wilo. Lela tsongeza imaraya waheye usiu hata wasise magaya ho pareni na zuma ili wabaeze pare. Emana zinu nde le putu ikao wavurizi. Ibire bala riheye hula. Haizo wangalizi wastamilifu, ngari wambiani ukaya, rangu nda pvanu ambassadeur, ani pvanu magudju, yandza rishishiliye yapvo travaux, waswili omra wa Philips, waswili Nasibu, emaraya wasisi magaya, zuma, wabaya ye ndzia yinu kabisa. Haizo, na wamakati wanu mndru nguhisi udziro kabisa ulo harumwa omdji wa izo, wamfele bavu la dju, hunu kiblani ha Moroni, kao ngaridjihundrao, apvo ndo ndesa ukaya, ritsuuze wadjau rangaliliye baina ambassadeur, nana uhasa ya izikawe makati yanu. Mwishiyawo makati yanu, ndele mazoferi. Eka rendo angalia, eze zoni pia zisa zicercle wa haubalwa. Na hunu mwana Mamedi, ndugu hisi butu kali la kala sisi wa hunu. Akaze pia wizo ngaze yao haudziro. Sha ndo mwenesani. Sani kaka ndo ambassadeur makati yanu. Ili hujari eshi, na hunu ndo habalwa, shidere mwishe. Amjojo luswami wakale budu ngali wawao kabisa. Na hunu randza ehazi rifanya madeni namna ikao mjodjiliwa. Sheha waikana mvua. Apvo rielewa ka hunu ze ndrongoo zikaya namna ya hadju kabisa. Rahano hamba ni bala arudhi ya huhuru mwana Mamedi kaudjo raka udjihura. Hawa wiyo mwanama Faisal, mndru ngudjo subuti yambe kana isa ibadiliha, isa ibadiliha. Shele ngulo maranye ikao ngamridungao harumwa ze page zahatru zinu, harumwa ye page ya Al Comores wanama. Ngamdjo subuti nimwambieni ukana, e maranye haina mndru harenge itamba sha rouge, hafungu pvo itswa dju hahe haukana, esa, e jeshi la bangena mdje, hawavuriza budu. Mi ngamdjo ufikiria ukana mwanama Faisal, esha tsongeze maraya wenda hata waheya usiu, wavuriza magaya na zuma ho mabareni, zinu nda zile le jeshi lafanya, mana, djuondro ukana, mengoni no warongowa pvanu wariswahisha ya ukana, Volovolo huvurizwa putu, kiasi ya ukana ngapvo wandru madzadze watabiha kiasi ya utosha ha ufumbama. Mahala hwasaya hwavurizwa le putu. Zinu pia zitsongeze maranya wahongwa una usiu na honesa ya ukana kwana uka tayari waminyiliwa e maamala yahawo ya haina usiku. Kwana uka tayari ka leo e sirikali kwatsutsaha welewe ya ukana pvanu omrekebeshe yentsi, eka leo e ranya ngubuliwa yerongowa yahambe zendao no zitsohenda. Yapvo ndo pvahanu wadjoka urenga msomo walekeze ntsi. Sha eka riwaswili daraja ya ukana mwanama Faisal, ila liberté d'expression irwarilwa karo, yapvo hakika zila alama za daula ya unafasia, zila alama za daula ya kiuhuria ngazendao no utawa. Izo mengoni ne zaheze maranya usiu mwanama Faisal, wenda hata washiliya ye mipaka ha uvuriza magaya ho mabareni. Ntsudjuwa eka ngawena wadjo handza uzeleze mbapvi sha ndo tso esheleze maranya rahi mwanama Faisal yadjarenga omrongoo ya ukana ngaridjihundrao harumwa ye ndziya ya hunu Mecque, hwendelea pvo Alliance hunu karitsuona hata mba ipvenyenga haina mndru haheza she hitswa ho mbandani ha utawa yatsidjo angamiziwa neze risasi zarendeha ya ukana ye ranya ndo yazile. Mwanama Medi, izo nandzo wadunga we mba matangazo ya Komoria, wazienshe makati yanu ngarona zéro point. Zirengwa ne mbawa ya FCD. Mbawa ya FCD ndo warenga zéro point. Ye makati yanu wayo. Namna ikao wanu wadjaundri hawakao pareni. Rangu ndele kasi ikao rikao virilia, rimonese ne zihazi. Namna ikao ndo. Haizo wangalizi makati yanu. Ngaralauzao riredjei harumwa eshindo sha Volovolo. Akaya hunu, iho rona alama ya wandru waonesa utukifu. Sha wandru ikao wakao djihundra wa Place de l'Indépendance, wendji harumwao, watsambaziwa. Watsambaziwa, hena wasaya, warengwa, waheziwa gendarmerie ya twaifa. Yapvo, ndo mwambiani ukaya ye makati yanu wayo, pvanu he ya DHL mwanama Medi, hawa ngiyo harumwa hawa ya amani, amani msadjadja na hila itsoka uyontsi. Sha ketsu tsongeza ya ukaya, karimunishiani, opvalo pvwema, no pvalo pvwayi, ukaya rimwonesa ukaya ye ndziya yala ya Volovolo, yani yapvo Sonelec. Uwaswili Magudju, wasisiwa zindru zindji zila ye ndziya. Raha karitsushinda rabushiwa. Pvanu mwanama Medi pvanu Yemenia, magari kao wa mahame upashilia, kutsona ta alama ya gari dzima. Watao. Kabati, e maranya wahime ni mbaonde gari ya redjei ho makazini. Amvani, nzole zeno wekao, karidjoshinda rimunishieni, makati yanu, haukaya, unu mndru nguhisi mavushe ya hele putu. Ye hawa sa ikao ha Volovolo mwanama Medi, ye hawa sa ikao ha Volovolo. Hena gari ngondo na kwasa le gari tawa, sha kamdjo za mtrangazadji. Ngaritsengelea hata pvahanu. Ridjoka ushinda. Hata pvahanu ridjoka ushinda rimunishieni. Sha ngaridjoka hani garandzo ndje Volovolo. Ngalikao hawele rainu le tawa. Haukaya. Ngaridhwaniyo kaya. Wangalizi wasaminifu wa hemba wa matangazo yahe Al Komoria. Ndo mwamba nukaya makati yanu harumwa eshindo sha Volovolo, ze ndrongoo zende na ukauha, ukaya ye pare yala ya Sonelec, mwanama Medi. Ye pare yala ya Sonelec, ya waswili o Magudju. Philips. Ya waswili Magudju. Ali Philips, wendelea Magudju. Ye pare ibalwa ha magaya. Na hunu ha masikitifu, yele budu ngilo djindji kabisa. Ngamdjo zidi riswamihe kaye nkohowa. Ketsu ruhusu kaya le budu latru la Volovolo kalitsi djangu. Madama ngamwona watoto wadzadze ngwendao na utawa harumwa yeshindo ye makati yanu. Aka mdjoka mahala walo shababi. Yena na usisabwe, emndru mdruhazi wa mahaya mdjuhu. Kana ushinda yatawe aswilani ye mbwana inu. Kana ushinda yasaruhumbi yatawe. Ndo pvanu ikawa ndo walo shindoni. Ntsutso mwanama Medi karisemba pvo shindoni omoni. Uone. Besenya semba pvo shindoni mwanama Medi. Na ulindia ukaya ngaridjo kaya, kawaswili ndo amana, mwaye, Ngezo ninu, wakaze pare, wamba kasa zibalwa, apvo wadjo kozibuwa wandru hindri. Ngarimnikani one ushashi wa dakika mbili ho shindoni ngeredjei ho pareni, ili mwone. Mwone mwanama Medi ngamwona pvanu wakati wanu, wandru kuza mshakiki pvanu, wandru apvo filme yapvo, wandru kaza wana hazi wazofanya yapvo. Ngamnuheni mkazi ulo na mama lo shindoni, ahisa hanua, ezine randa zinu izo harumwa ye shindo sha Volovolo. Harumwa ye shindo sha Volovolo. Wandru wasa wanua, na wasaya ngwa wendao na uroha. Sha hunu ngaridjuzisao inamna ye hawa iliyo, ngapvo wakazi kao wabaki ngwahuzao, wa Ahmed, wanga wakazi yo. Na. Wendao na ujitamka, haonesa ze taabu ikao ngaziwahundrao. Sha hunu ngaroneso ukaya zigumwe ha zigumwe, ishiyao, wakati wa paratama. Pvanu ze taabu za mhundrano shindoni leo hindri. Zarunda ushindoni, namba ukarula odarunda mo maandamano. Hata waona ne wakuzi, irimene hunu shindoni. Awa ni mradi hasa rwaka. Angarono baadhwi hanyu mbaki. Zibari mtso hanu wanyu wasali. Siri ka ansi ya uka. Sika kutenda mapva hanu, kufanya mambo zote, ile mama ishe ya. Apvo nge, kakari, ili jihari, izi sama za ya wana kwa dole. Enga rwena la. Apvo tabi kati wa maandamano, mwendo wa maandamano unu, wo djoka widzi, ani wandru wa profite wa hili. Kamdjahundrwa na hasara manda zinu siku ya leo unu. Raha karja mura ya. Sha yo ezindji aghlabu, apvo ngadjo djema si. Mkanganyo haro mwa mala ula leo shindoni. Marahaba mendji. Mkazi hasara za maandamano mwana Mohamed. Hasara ziko udjiri. Ndapvo yokaya, ano, haina mndru wanuo nenda mbio. Apvo kaya ngapvo baadhwi ya wandru, wodjuwa profiter situation inu, wadubu wahidi. Wadubu wahidi, ema kati yanu ngarilauzao, eka wakati wodjo ruhusu. Mwone mbapvi namna kauli ze pare za balwa. Amwonao ze étagères za hezi ndo za Volovolo. Wendji wahisa wanua, waredjei ho makazini. Na mwana Mohamed amono hama mbuzi sama watu la buzi la nyumeni. Ndo basi ka emba ya hifadhi, kasona kaya washindi wa. Shamdu katwelewa, balindele, kandele butu kweli. Balindele butu kawo ni kilo, ina katirala na uhuja. Apvo hakale butu bitaka kabisa. Apvo ema kati ya Nuhu. Ema kati ya Nuhu. Oliosa kaya omra wa Philips kotubirisiha. Ema gaya ya kilo mendji kabisa mwanama Ahmed. Yapvo, eserenge mna. Ni wakati wao ni zadjiri. Ngamdjokaya. Enda, enda, enda. Amana mame tumbo kale butu wale mtabishao. Sha hadjuwa pvanu ridjao na mangudju. Apvo ndo onesa ukaya makati ndani wayo. Karitsuhisi hawa ndjema harumwa omdji wa ezi. Karitsuhisi hawa ndjema harumwa omdji wa ezi, makhsusi harumwa omdji wa Philips. Apvo isa narindjia mbapvi, mmono, ngamono ezadjiri. Amono ezadjiri. Karina shida hundre ndzia ya upvira pvanu, kaye magaya yatrilwa hawindji. Ye magaya yatrilwa hawindji. Ye maraya ngwaonesa utukifu. Ngapvo watsuka udjuwa zinu, wadja pvanu waparisa zinu, watso harumwa ya omwendo amani unu, ngwenda mbu wa sasa. Anzo wangalizi, na mbu wa sasa. Akaya. Kema picha ngadjao, anamna la tuka utadjia. Undo wake ate namna ukiwa kaka tuna kati wa tiza mvua. Eda ya hifadhi, wadjo kwa sanele, ntaini wadjo da hadau. Zono kwa ikao, haina mndru kudjuzito. Akaya watangazaji makati yanu, wala muha wasi Volovolo. Mamedi, makati yanu, watangazaji wa dubu Volovolo. Watangazaji wa dubu Volovolo. Sha zinu pia, ameseye, Ndo uona enamna eze ndrongoo ikao ngizo. Eze ndrongoo namna ikao ngizo. Ye hawa kaitsi ndjema, harumwa o wako shindoni, wahimi mbwibwi, mwana Mamedi. Mwana Mamedi wako shindoni, wahimi mbwibwi. Mwana Mamedi walo shindoni. Haina mndru hahimi, hahimi himi. Yapvo ngarilindiyao watukufu wendji ya inu lwatema kaya, au wanwadjina. Sha ngaridjo kaya, yeka ndrovu mbili ngaziwanao, ikoko za lezu. Mze, reme moto wa wandzo. Tse, redjei. Redjei, redjei. Wangalizi wastamilifu wahe mbawa ya matangazo yahe Alkomoria. Ndo onesa ukaya, yekao wandru watanabani. Emaraya, wadjihundra wamwe shindo sha Volovolo, watabiha kabisa, wakati kao, o mamala waho wa leo, umenye, ndorogoa. Ngaridjuzisao, eba ngaridjosha pariso wakazi, wadjamuwe. Abanda yanu, sha izo tanabahiwa. Izo tanabahiwa, makati ndani wayo. Rezo ni babo isa wadjuwa. Jese sha wadjuwa ka hunu batu. Raviro kule. Wangalizi wastamilifu wahe mbawa ya matangazo yahe Alkomoria. Hama nde namna ikao ngarimwoneshao. Watangazaji walamu hawontsi pia wawaswili harumwa omraya wa Philips, Van Nasibu, waswili Philips, wendelea Almaruf, ikao eze ndzia zinu kazitsupvirishiha abadan, kazitsupvirishiha. Sha zinu pia masuala wandru ngwadjuzisao, wandru walanda pvapvi, wawaswili pvanu. Madama waka harumwa ye place yaho huru, wazilwa wadjadjitekeleza harumwa ye arudhi yaho huru. Mwanama Ahmed, mwanama Ahmed, ambeseye, rishinde riunishiyo wakazi wa Komori. Ikao ngwaridungao harumwa ye mbawa ya matangazo yahe Alkomoria rangu ndele tasi. Ikao rimwonesani zindji na zindji. Rangu ndele tasi rimwonesani ke hawa ika ndjema. Eba zinu zikaulindwa, zinu kazidjakaulindiwa. Almuhimu, zinu ziwaswili makati ndani wayo. Ziwaswili makati ndani wayo. Muda mshashi na sundja Volovolo. E hawa ibadili he namna ikao ndo mwionao. Baadhwi za magaya zivuriziwa ho pareni, zuma, harumwa ye pare ya Philips. Haizo wangalizi wastamilifu wahe mbawa ya matangazo yahe Alkomoria ndo mwambani ukaya, ngamonao ize ikao ndo zadjiri. Eka, esho kaurizia, amvana made mvua. Yani kauirizie handani. Kauirizie ye handani. Sha hunu wandru ngwadjuzisa masuala mendji. Riba la mutosika. Wangalizi wastamilifu wahe mbawa ya matangazo yahe Alkomoria, ndo onesa ukaya ye makati ndani wayo ngamonao ye pare namna ikao ndo yabalwa. Ye pare namna ikao ndo yabalwa. Mwana Mamedi. Apvo mbese makati ndani wayo, ngazwambiwa wakati kaya, ngarisao ze mbili za mbwani. Haukaya ye mvua. Ngamonao ye magaya, ye namna ikao ndo yasisiwa, ezinu zuma, pine. Ama, namna eziri za wandru wakuzo mshakiti wale maarufu. Sisiwa opareni zontsi pia. Zida ya enzi. Haizo wangalizi, mbese ngatotsaha swamaha. Aredjei mbapvi, eze ndzia za mbwani madama. Makati yanu. Milamu yahe mvua ikao nde yakaya tsamba za handani. Ze hazi za kufanya. Keti hule none na usia. Ndapvo zinu pia. Ha? Alabir jahu. Oh, mwana Mamedi. Zoro nawe makati yanu wayo. Hata ezitso. Aliluri miranga nayo. Simdansi bala ka ujamu. Apo magari bala bedali. Haizo wangalizi makati yanu. Odiwede ze hari hari za zene harumwa omra wa Hadudja. Lazima makabila ni wayo, waziri hadja, ili rione lekao le yao, makabila ni wayo. Akahu, ye mvua ngedjoka handa nao. Uremenyene haza hatu. Kapvatsi ndzia. Oh. Ye mvua ngedjao na umenye haza hatu, ambuzi uswami. Akaya. Teshila tu tenti. Wastamilifu wandzani wahe mbawa ya matangazo ya Komoria, mali namna ikao mwanama Ahmed. Mtanabahi udziro, ulo harumwa eze pare. Ye wakati ndanu wayo. Haizo wangalizi wastamilifu wahe mbawa ya matangazo ya Komoria, mali namna ikao rimwenesani ye mapicha. Namna ikao ye hawa, ye harumwa ile bavu la Volovolo. Rishiya ze hari hadudja, djao. Rona fudhali, zitekelele djao, djao, hadudja. Nidje rione zekao ngazenshiyo makati yanu, harumwa omraya wa hadudja. Mwanama Ahmed, mwana wa mahunu wa omraya wa hadudja. Wakazi ngwapvirihao. Ngwapvirihao, amani namna. Oh, mwanama Ahmed, unize mzazi mbizi. Ize mzazi mbizi balo. Wazetsa wasasanya ngwahe yao. Ahmed, makati yanu hifadhi, ye hifadhi sayi djihudumbu na urenga. Na urenga. Oh, mwanama Ahmed, ngono hawa, enamna ikao ndo djihundrao. Awa ngwahe yao Volovolo, aba. Shetiso shendjeza. Ema suala ngaridzisawa ukaya, eba, ye hifadhi ngenda unda hupvi, ukaya wauniha. Iho hubala pia. Uladja wakamata tamziani. Kuna unda ndzia undje walwatwana. Ambassadeur, kuna unda ndzia upvire pvanu ndjia hula, nsuta pvanu magudju. Pvira magudju direct aussi. Na mtsuju somi ukaya, wananyasi watrangazadji, wala ngwaruzisao, pvanu ikao ndo wanu ya upvira. Haizo, wastamilifu wandzani, wahe mbawa matangazo ya Komoria, mwanama Ahmed, uno hifadhi makati yanu, wahisa wapvaya bidi midi. Wahisa wapvaya bidi midi, kapvatsi za useha. Kapvatsi za useha, ukaya, wahisa ye makati ndanu wayo, wasihi kabisa, wasihi kabisa. Nao, ngariamini ukaya, kazina ukaya nyangu. Voilà, destination Volovolo, voilà. Kazina ukaya nyangu, ukaya ngarituhumuo ke makati yanu, wanu ngwendeleao, haonda wapvire za Alkamari, wawaswili hula Volovolo ikao ndo habala. Mwanama Ahmed, mono, kudjua izo. Swamihi wangalizi. Kayi makalima ngaunguhao kaya, ngamdjoka kandzo ridunge. Rimunisheni mapicha yadjoka ya dhwahiri watsina makubaliano. Watsina makubaliano. Yapvo. Ezinera na zinu izo, ngaridjundra mndru hadudja. Na ngaridjundrao pvahanu ikao ze hazi yafanyishihao. Pvafuse zahe ye hifadhi. Haizo, wastamilifu wandzani wahe mbawa ya matangazo yahe Alkomoria. Hifadhi makati yanu ipvali ya hambo zindili. Ipvali ya hambo zindili, ukaya wasa wakaze magora. Ala magora yahao yala mwanama Ahmed. Shezo ntaraba hiyo, harumwa mndru hadudja, emaluka ya buwa. Hunu emaluka ya buwa, mwanama Faisal, sha wafanyao hazi. Baadhwi yahe wala wangalizi watukufu wahe mbawa ya matangazo ya Alkomoria, wadjuzisao iho mabedja yaliyo, si karidjo subutu riwambe ukaya. Si karitsushinda rarambuwe mabedja, mwanama Ahmed. Karidja shinda rambuwe. Sha riwono wandru, wakandza fanya mwendo wa amani yapvo Place de l'Indépendance, rionana nao hadudja, rionana nao Mangani. Riwono djau, wandru wendao mbiyo, wala ngwatawao, wala ngwarengwao. Sha karitsushinda ridjuwe endopvi ndo lona sura ya za mabedja. Ha? Karitsushinda ridjuwe endopvi lona sura za mabedja. Ukaya, opvahanu waka ukaya, raka warambuwa. Mono, ukari wala, warongole ya le Moroni rika yapvo, wafanya conférence de presse Mkazi rika yapvo. Yapvo hunu, raha karitsushinda radjuwa, ndopvi ndo uliyo mabedja, ndopvi ndo usiyo mabedja. Sha ndo wonesa ukaya, eke hifadhi ribuliya, rifanye hazi yahatru ngaridjo hifanya. Sha mnyelewe ya ukaya wadjau. Na mwenye ukaya wadjau wakati. Hifadhwi, wodjuwa uziya. Wodjuwa uziya. Wodjuwa uziya o Wakomori wasisiheho parela. Wa muhimu makabila yanu wayo, ezi hazi za utrangazadji ngarizifanyao pvatsina hata tabu itsuka yontsi. Ndo onesa ukaya harumwa ezi rond-point mwanama Ahmed, ye force ya FCD warenge. Afasiri ya ukana mwanama Faisal ndo subuti rambe ukana pvaha le jeshi lilo ha ukamilifu wahalo, lidjimobilize. Ukaya ngaresheleyao ezama za maandamano ya hale, yekaya ye Force Comorienne de Défense na bali FCD, yekaya ende hata iso pareni, yapvo wandru wele okaze ndrongoo zigonga, zigonga kabisa. Yekaya FCD so pareni, apvo ze ndrongoo hakika zigonga, aka mwana makati yanu, harumwa ze rond-point mbali na mbali, FCD nde yarenga ze rond-point. Apvo zinu pia ndo handza rimwambie ninyi wakazi ya ukaya haina zidjo ruhusiya, zidjo kana amani ne ntsi, zidjo risababisha rizambe, ngaridjo zamba wakati nda uwo uwo, ezidjo udjiri, ngaridjo munishiyani, owadjo tabishiwa, eka riwawahi ngaridjo mwambiani, na wadjauri, mwonesani ukaya ngapvo baadhwi ya Wakomori wendji makati yanu wadjihundrao iho gendarmerie, ikao emagari, katsi ngohenda norenga masindzo ha masindzo. Mwanama Ahmed, kauda tamba makati yanu, owa mahame, ikao pvashiliya pvanu Yemenia, wadiso tawa ye, pvo Yemenia, wadiso tawa pvo Yemenia, wendeleya, wendeleya. Haizo, wangalizi wastahamilifu, amani namna ikao ngamwonao. Seye, pvanu le shendo lahe eshepiso, kashidjorao Volovolo. Mwanama Ahmed. Kashidjorao Volovolo. Kashidjorao Volovolo, ukaya. Eka rido tanabahi zira na zinu izo. Balo moto ndo emise ula mwe harumwa rond-point. Faisal, eh? Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, pvanu rizambao nge dingo hile putu landiso disiwa Volovolo. Iyo tsika swiri ya ukana, haile hawa iliyo Volovolo, le putu ngalidjo disiwa. Tsi hale yapvo, emana magaya zuma pia zitsambaziwa ho shindoni. Mwanama Faisal, tsihwambia ya ukana, pvanu rankodo ngadjesa, wadjuzisao ke mabedja ngwaonda hubi, ko rambo bedja, ko rambo ranya, wontsi pia watsanganyiha, wadjuse zitswa. Faisal, tourne, tourne. Tourne. Ihawa ngiyo ndziro, amwe shindo sha Volovolo. Ihawa ngiyo ndziro. Akaya. Tsa, waridungu dingoni. Ni jeshi tsa waridungu dingoni. Mawavire, mawavire. Ihawa ngiyo ndziro, amwe shindo sha Volovolo. Akaya, ko uhisi. Mawavire. Ko uhisi. Tourne, pvao ngwadjo safana hila. Ko uhisi. Hawa ndziro ikao. Ikao. Oh, mwanama, ihawa ngiyo ndziro, mwanama Ahmed. Akaya. Ye hifadhwi ya makotsa hawa ni watrangazadji, nera na zinu izo. Apvo, ndo shinda risoma hawa wakazi riwaunishiye. Izo ikao ngaridjo shinda riwaunishiye, pvatsina mashaka. Aka mwono rikao Place Indépendance, wakati raruhusiwa rimoneseni. Rimonesane zadjiri. Kaelera nde nungu iyo ngaridjaruhusiwa rimonishiyeni. Ngamdjo tsi turiswamihi, ukaya. Ihawa uyo, aya, emakati ndanu wayo, mwanama Ahmed kariridje Volovolo, ukaya zine za mtrangazadji. Zine za mtrangazadji, emakati ndanu wayo, harumwa eshindo sha Volovolo. Ya. Harumwa eshindo sha Volovolo, le jeshi, lisa livali dubu, apvo ngaramino ka eze dadada. Lisa livaya lidubu harumwa eshindo sha Volovolo. Na hunu mvua ngunyo. Na hunu mvua ngunyo mwanama Ahmed. Afikira mado. Ndo hifadhwi mapve shombo. Ndo hifadhwi mapve eshombo mwanama Ahmed. Akaya. Mtanga tsi tayari. Yamonishane zo djiri. ezidjo djiri harumwa eshindo sha Volovolo, lera lenu iyo. Mwambiani karidjo mnishiani, ezidjo djiri harumwa eshindo sha Volovolo. Elera ndenu iyo, madama, ngasi tayari, nasi ngari lindiao rione, o mhafadhwiwa, o mwabusa waho wakazi. Akaya ngamwamini ka Ahmed emawe yanu, wadjo yadjusa, wadjo yadjusa, yo mihono ya wanadamu. Apvo le suala lanu ilo na transforma ke mvua. Emvua ketsi nyangu. Emvua ketsi nyangu mwanama Ahmed. Apvo rono kaya heni mbako shindoni haitsaha. Hapva mbaya kabisa, harumwa eshindo sha Volovolo. Wangalizi wastahamilifu. Akaya koshe, kosharifu. Omri soka yontsi yadjihundrao harumwa eshindo sha Volovolo ye makati yanu. Nasi ngaridjaruhusiwa rindjie rizilwa. Apvo ndonesa wangalizi ukaya ngaridjo sana rimunisheni. Bayi kwa hule, sha ezidjo djiri, ngaridjo mwambiani. Ngaridjo mwambiani, na utsaha swamaha, na utsaha swamaha. Rizidi mtsani swamaha uliho. Karitsushinda ratsengelea harumwa eshindo. Sha ngaridjihudumuo na ulindia. Haina wakati zidjo. Ena djoko zidjo dje mwanama Ahmed. Sale budu mwanama Ahmed, asa mko disiwa. Mwanama Ahmed, ze takataka mko diha. Ana pvala Philips. Walo Philips wasa wadisila mwando, ana, rabe lelo magudju mwanama Ahmed. Walo magudju sa wadisiwa. Afikira male budu linu nswamini kaya linu liparo dja Komoro kaya. Lilo kali kabisa. Lilo kali kabisa. Mwanama Ahmed. Ngono dje hawa ya, hawa namna djo namna kati yanu. Wakati wono, harumwa ye ardhi yo huru, le jeshi shili maîtriser pvala. Ani, si karidjaka uhisi hunu. Ha? Mwanama Faisal, amdo subuti no hambia ukana hapvezwa matso wa kitrangazadji, inu plan B yahe mabedja, mwanama Faisal. Mana wo waono ya ukaya, wo ndo handze wadjitsekeleze, o place yaho uhuru, wende wadjitamke, le jeshi lamba tsi ndo mngwazire ndao, yapvo wadjibuyo, hezi inu ikao, ndo rionao, mwanama Faisal. Yapvo ngari wakati ikao, ngarizionao, ngarizihisio, kodjo subuti yambe maandamano katsuendelea. Pvanu mwanama Faisal, ha luha ya shimanga, ngaridjo subuti rambe inu sha salom. E maana, madjaishi, ngwatsahao ndo kwatsudjua. E ngwawanona ndo kwatsudjua. Na pvo izo ndizo ikao ngarihisio mwanama Faisal. Watsu ngohenda hula, wahundru hula hubalwa, wadja hunu, wahundru hunu hubalwa. Yapvo hakika ngaridjo subuti rambe ka, mabedja ngwafanyao cache-cache, ndaona yahao, nele jaishi. Iyo nde ila namna ikao mwanama Faisal ye hawa, ngiyo almuradi ye maandamano, nyi umrangaliao rangu Farantsa. Ha? Nyi mkao ngamridungao rangu Farantsa, e maandamano ngaridjo subuti rambe kaya ngaendeleyao 5 sur 5. Oh, mwanama Ahmed, makati yanu, kamwona pvanu Volovolo, ze pine ngazisiwao, magari ngazisiwao. Wangalizi, wamono hama, e makati yanu ze ndrongoo ngizo très débordé, harumwa eshindo sha Volovolo. E maludja katsi mangu hunu Volovolo, haini saya dudja la nyumeni ngalitsungo udjuha mwanama Faisal. Ze ndrongoo izo, katsi nyangu, ridjo subuti rambe ya ukana. Eka leo, ze ndrongoo katsi nyangu hunu Volovolo, ridjo djuwa wafanisa ya ukana, hunu ndo mahala nikao wa Komoro wendji wo utsanganyiha, yapvo rangu wabaliliwa, watsendewe place yaho uhuru, waono aula wa replier, inu yo hambwa repli harumwa endrongoo ya kodo, wa replier harumwa ula mahala nikao e mara yangu wadjuhundra. Mwanama Ahmed, ngamdjuziso, eba ye tabu zinu, ngazidjihundra wadjau harumwa eshindo sha Mbwani. Eba katsudjihundra. Sha zo ritsana bahe makati yanu, haina mndru nguhupviyo roho, haukaya ngono mndru bala gari, ngupvirano na wanadamu, apvirana na magari, katsuhisi. Eze tabu, hau yi kutoko pvondesa mndru, sha haina mndru ngutazo, haina mndru ngutazo, ele komela. Pvanu mwanama Ahmed, udziro lo pvanu, pvala hale, harumwa, oh, mwanama Ahmed, amono hama, ye hawa, ye maraya, isa itsanganya ha udziro. Isa itsanganya ha udziro, harumwa eshindo sha Volovolo. Haukaya makati yanu, wasuli pvanu Alkamari, mwanama Ahmed, pvanu Alkamari, wandru wahisa wasise magaya. Wahise magaya, ko udjuwa pvanu ngamwano na ndopvi, haukaya ani mndru katsushinda rambua, ye mndru ikao. Wangalizi, wangalizi, wangalizi wahe Komori ya lolo sakaya. Makati ndani wayo, ye hawa kaitsi ndzema hata, harumwa ya ele bavu la Kiblani la ho mdji wa ezi. Afika ze ndrongoo izo, ngazishangazao. Ngazishangazao. Ngazishangazao namna yadje ndapvo yakaya kutsushinda warambua, iwe mndru hindri, iwe la ndopvi, ngohisa maula mndru ikao hadjafanye bazari, humona kusabwe. Alivurizo pareni, yapvo ye hawa kaitsi ndjema. Hata harumwa o mdji wa ezi. Makhsus ta hunu kiblani ikao, hunu kiblani o mdji wa ezi ikao ngaridjihundrao. Karina uziya kunikeni, haina zidjo djiri, yelera zidjoka humkiniha. Mwanama Medi, ika ngono ye makati yanu, eka udo tanabahi. Kambe zirusome kaya zila zombo ra rumiao, ya ziremwa ni madji hakuu. Mwanama Medi, yani, ngohisi hama karisi Komori, heli hawa iliyo, ena, mara yangu endo mbiyo hakuwa tawa. Enamna wa Komori wapvira nao, enamna, ani uhara wasa wasanganya. Mwanama Medi bese ye, nari dise mbapvi, rioneso wakazi e mavusha lo harumwa ye shindo sha Volovolo. Haukaya wangalizi wastahamilifu. Ye hawa ina mna ikao ngiyo, kaitsi yemeni ya hwenda. Bahi, she makati yanu, haina mndru ngudjihufiyo. Ngudjihufiyo. Ngudjihufiyo kaya e shindo sha Volovolo makati yanu. E shindo sha Volovolo makati yanu. Shihisa shiduzwa ngartsaho swa kaya ezombo rumiao zende na undjia za uparisala madji. Yapvo wakati ye kamera nge kawa undra kina ratuka kutadjia. Swami. Ndikalishe radhi. Sawa. E makati yanu mwanama Medi. E makati yanu mwanama Medi. Ye hawa namna iliyo. Ye hawa. Ye namna iliyo. Hata be kwa kudjazia taxi.